Ka screening committee jongko All India Congress Committee ha kejinyalam khamat urana ki pising kalasyong ye kejelang ha Congress Bhawan gawati ha ka arkandai trik kulalangkot araja arhusaw bansim ye karai na bantagi kertong ki ban aireng ha election MP Lok Sabha araja arhusaw na Shillong Batura parliamentary seat kajelang mengelia ka committee kala pensai kedar Batura parliamentary seat kan penyang yakun do saleng e sangma ubade gamle ka Gambegre constituency kat ban Shillong parliamentary seat pan ka Congress kan penyang yakun biang duba Vincent H Pala bolami kmat laisien sa Lok Sabha uba pala unmat ikajing yakun ka bajuat da kajing aireng persya ka Dr. Mezil Amprin Lingdo na ka National People Party ka badairu ka MLA na Shillong bat menteri ha ka sarkar MDA 2 uba Robert Jun Kharjarin na ka UDP bat HSPDP u Dr. Ricky AJ Sengkon na ka VPP ka NPP pat Natura parliamentary seat ka badang penkre ban penyakun biang na ka angkat ha ki sangma kan mat ikajing kun ka bajuat da kajing aireng usaleng e sangma na baro artli kini ki seat ka BJP bat TMC kimpat penmana satya ya lagi kertong